guys, pini a-video abang ke helo, pini abang ke nelitum dak Duarbagori keparlo Dipluso Dadhora arat atum APHLC atum pini abang ke angkang pili rem dot pusitame dak Duarbagori pen ke dak nelitum PS abang ke hai jin detlo. Laso nelitum Dadhora PS khai dak kangjok nelitum sining arong lo. Nelitum lasi pini abang ke party kechui pu dak rong si tebe itum dak kasa teman tebe kasa kuban tebe itum party isi ning karong lo dak itum angkang pili rem dak pusitame itum dak Duarbagori pen itum chepai dun detlo. Lasi labangso ning karong pen itum party chui pu. Lasi itum nang pamo. Lasi itum hadak dak po an itum na ding. Itum sorry. Hanang itum ne po. Ok an itum pasang lang pamo dei ho. Nang ke adim pade ang dei ho. Nang nang bang ke jo, nang adim lo, nang ke lake ok itum nong itum lo jo. Dak si chu jo. Lake ok jo. Thak ok lo. Thak ok ave biski ve. Ke la ham jo, aku dah lo. Ang itum jo. Jo. Nang chi aleng chi run bang nang ma chi la. Ang itum lake. Ada ang itum nang jo. Ok itum nang itum jo. Ok itum. Ok itum nang itum jo. Ang itum nang. Itum nang jo. Labang ke amuri lo. Hal bang itum plak so lok jo. Lata. Ang lang, itum lang bang lo amuri lo. Amuri kali niki. Dei. Itum nang ba. Itum nang, itum nang dei. Jo. Lata itum nang jo. Nama keme mana jo. Nang bang meeting di pambam jo. Meeting di pambam. Non abang ke meeting ado-etlo. Non ke an tame etlo. Non ke an kepacho poplo. Non abang ke. Oi, an pacho po. Ready lo, an choplo. Ekdom. Kam keklem ekdom ha. Bang la lo ho lake. Kepacho po non ke. Meeting ado-etlo. Non abang ke jo. Hang itum lok lo. An tun lok aja lap eh. Sina ma ke. An chobom po. Non ke. Non abang ke osomar aphan an pachobom lo jo. Pu ke osomar do to pu ke an cho. Pu abang osomar do an cholo jo. Osomar do aphan pu an pacho jo. Hona han cho che. Han man de pulo, hor de pulo. Non abang an chobom lo jo. An chobom lo. Nateng an hor atum jo. Ino de krong ade. Usa atum an chobom lo. Apa ni mati mula? Laso gelas ente chok kima. Wala kita. An chobom lo. An. Non hu MP election ahut APHLC pen aphan dak Dadhora PS pen iphai dun atum lo. Ha sani kachepaduk pen pini ke jo an kechurin ti lo. Ha. Ha ahut kachepaduk dun atum lo. Sir J I Kathar aphan iphai dun atum saide lo. Alang atum henlo. Dak Dadhora pen, Dadhora PS pen kephai dun atum lo. Non pini an kecho lo jo. Pini an cho saide lo jo. Ai, tum ta kalang lo. An, pa sa dia dei. Ha. Oh, kado koyo. Ah, kado dei. Oh, beli ko dei. Ta, ta, ta. Oh, laki kilo. An, pa sa dia yo. Oh. Chu MP election ahut akai Sar J I Kathar aphan kephai dun atum sa dia lo. Dak Thathara PS pen kephai dun atum lo. Angkang clear remdet pusitame dak do baru bai hajar lo. Lasi ning karong pen pini ke ok an kecho lo yo. Ayang dopik lo yo. Chotang dak ke chotang ton do lo. Tu an bedim lo yo. Ok an bedim lo. Ha? Ok ta jo. Ok ta pa lake pahin lo. Ke jo bang aluhi aphan pacho-et lo. Non bang itum kecho lo jo. Aluhi aphan pacho-et lo. Non ke te bai choli po. Kechebak lok lo. Non ya kethe ding ding kecho po. Non ke ala kisa asar cho kethe a boss boss tum cho po jo. Cho dei. Boss. Jo. Ok na dei. Ko ko sa la ko bang bang ta thai du. Thai du. Jo, ni bang dei.